Мӕнӕ нуртӕккӕ ка цӕунцӕ, ма алкедӕр ӕхуӕдӕг куст агоруй. Мах рӕстӕги ба куд адтӕй, дипломи хӕццӕ сразу мӕн назначили главным врачом райбольницы. Ма кӕми райбайдӕдтӕн, вот Махчески район адтӕй. Нурӕй Ирӕзти бафтудтон. Ралигъдӕнцӕ адӕм, абӕлӕй бафтудтонцӕ. Ӕндӕр ӕдзуд берӕ адӕм адтӕй. Уоти больницӕ адтӕй, скъола адтӕй, прокуратурӕ, судьятӕ, ӕндӕртӕ алцидӕр дӕр адтӕй. Ма цӕмӕ гӕсгӕ дзорун, уой зонун. Барамӕ рвистонцӕ уордӕмӕ. Ма кургом некӕд адтӕн Къустиме хонхи. Ма алли гъӕуи дӕр дигоронау дзорунцӕ, дуйней ковӕндӕнттӕ. Ма имӕ бафтудтӕн Устур Дигорӕмӕ. Бацудтӕн Устур Дигорӕмӕ. Мӕ фӕцӕйхӕццӕ кодтон, кӕсӕн ӕма рахесфарсӕй кӕронӕй дуйней адӕм змӕлунцӕ, бакастӕн стъӕлттӕ ӕвӕрдтӕ ма бадунцӕ. Ма зугъуна бацӕй, ма зӕгъӕ, абон махмӕ зӕгъун устур бӕрӕгбонӕй фацбадӕн. Еудей фегъустон, некӕд фегъустон фацбадӕнтӕ. Дубай, Дубай ӕрдигарӕй уой нӕ кӕнунцӕ. Ма зугъуди бацӕй, рауайай, зӕгъӕ, афони ма ӕвдӕхтӕ бадӕн, ма ниуазунцӕ. Эндометимӕ. Еуотемӕй еуидӕр фӕййидтон, ӕмбайдӕр хъӕбӕр дессаг фӕккастӕй. Ма искуд-еуӕй зонис, алли адӕммӕ дӕр берӕ хуарздзийнӕдтӕ ес. Аса нимайуйнаг ка ӕй, еци бӕрӕгбӕнттӕ адӕми кӕрӕдзебӕл ка бӕттуй, уӕхӕн бӕрӕгбӕнттӕ ма сӕ федар цӕбӕл фӕццунцӕ, ма е хуари. Конечно. Валлахи, музейи сӕрбӕл бацитӕ скодтонцӕ еци. Холодильниктӕ цидӕртӕ исагътонцӕ. Етӕ ци? Димоходтӕнцӕ.